ke is tu, te boles tu anda cho trayo purano, te les ek trayo nevo, phrala, ke o Yesus fugo avel pala peski khangeri. E pacha o sunsomo le Devlesko te avel pe tute, phrala, pheo, tu kai dikhes akana kado programo. Akana les ame pe programo kai bushol pe David, ai David bushol pe Devleski akhardi vorba international tuke. Kado tailo kai dikhes, si o 43-to tailo amare programosko. Ai adjes kamem te dzinavav tuke anda e vorba le Devleski, tuke phrala, pheo kai dikhes, chi dzenav kai san, kam san khere, kam san ane matora, vai san varikai, kam san ane shpita, vai san ane problemo, ane buchi, kamem te dzinavav tumenge kako ferzo. Ando Joshua 1, ferzo 9, ramol: Me phendem tuke, av zuralo ai troma tu, ai na dara kanikastar, ai na muk te peravel tu konik, te me cho Del sim tusa. O Del lo kana godi tusa, phrala, pheo, egal ane soski situacion avesa, egal kai avesa, o Del lo tusa, egal soski barvala avela pe tute, egal sosko problemo, o Del lo kana godi tusa. Ai kamem te dzinavav tumenge vi kako ferzo, ando Yesaia 43, phenel tuke o Del, phrala, pheo: Na dara, te me cho Del skepisardem tut, ai akhardem tu pe cho anav, ai tu san muro. O Del skepisarda tu anda kacha lumia, o Del skepisarda tu anda kada lumia kai si problemo, kai si nasulimos, sar kai dikhas vi po Facebook, dikhas so jal ande Romania, soske problemora, soske bucha, khangera pharajon, rom han pe, rom jal lenge chingara po Facebook sar dikhas, ai o Del phenel tuke katka ando Yesaia 43, te o Del skepisarda tu anda kada lumia, ai tu san lesko. Ai akana tardas mai angle ka pastoro Jovi ane Venezuela, ai anel tumenge vorba le Devleski e juvindi. God bless you. Ai dikhena mai angle, pala kado video, mai dava tumenge informaciona, kon anela o kaver data e vorba le Devleski pe kado programo. God bless you. Mangas adjes te vulavas tumensa kacha vorba po programo kai bushol David, kai phiravel les amaro phralo Roka anda Niamtso. Ai mangas te vulavas adjes ek skurto vorba tumensa, te avel tumenge kazna, te avel tumenge yek mistimos. Adjes vulavas tumensa anda Genesis 27, kai rodel o Abraham te ansuril peske yekhe shaves ka Isaac. Ai amenge le romenge but malajol kacha historia, vi le zidovonge, vi le horahange, ke o gindo le dadesko si te ansuril peske shaves so mai misto. Ai dikhas ke vi o Abraham halia les e briga te ansuril peske shaves so mai misto dastisardia te kerel, ai dia ando gor te kerel o Abraham. O Abraham ande Biblia dikhas ke akharen les o dad le pachamasko. O Abraham ande tipologia biblica, o Abraham simbolisil ka Del o phuro. O Isaac simbolisil ka o shav kai sas obediente ji pe martia, pachaia o mui peske dadesko. Kadia trubul te aven le shave adjes te pachan o mui le dadesko. Kadia trubul te avas ame le kristianuria adjes te pachas o mui le Devlesko. Sar raduil pe o ilo yekhe dadesko kana lesko shav pachal lesko mui, kadia trubul te keras ame te raduil pe o ilo le Devlesko, te pachas le Devlesko mui, te pachas e vorba le Devleski e juvindi. Ai mothas kadia, anda Genesis 27, mothol e Biblia ke o Abraham sas desa phuroho, ai but bers nakhle, ai manglia peske o Abraham katar pesko sluga, te tshol o vas, te la lesko vas, te la leski thak, ai te solahal leske, ke chi lela leske bori anda le streia, numa ke lela leske bori anda leske niamuria. Ai dea les o Abraham sar sas barvalo, o Abraham mothol e Biblia ke but galbi, but sunnakai, but rub, but love, but guruva sas ka Abraham. Ai dea les o Abraham ka pesko sluga, dea les 10 gumuli, te ingren le prezenturia, te ingren le regaluria ka adala shake kai von mangenas. Kacha shei na sprinjardi, chi janelas la o Eliezer kai gelo pala late, chi janelas la, chi prinjanelas la, numa hujisailo po drom te thol la o Del ande lesko drom. Ai areslo pe ek than kai janas le sheia le baria te len pai, te chi den pai ande vadra, te ankalaven pai anda poso, ai pe kodia aresel o Eliezer, o sluga le Abranosko, ai hujisailo ka Del, ai phendia: Devla, te thos la ande mogo drom, te avela kucha kai mangava pai latar, ai de la ma pai, ai shinavela pai te pen vi moge gumuli, Devla, kodia te avel e bori le Abranoski. Ai me mangav te phenav tuke, phrala, ajes kai asunes ma, ai tuke, pheo, kai asunes ma ande kado jes. Ame khangeri sam e bori le Devleski, e alome le Devleski. Soagdar phenav kado divano ande sa le khangeria kai si mas, ai kai godi phiravav e vorba le Devleski, phenav kado divano. Shavale kumpanio kai godi asunen ma, ande soako koltho la lumiako kai asunen ma. O Del chi avel pala dui khangeria, o Del avel pala yek khangeri. Savi si e khangeri kai avel o Del pala late? Kucha kai haladia peske tholi ando rat le Kristosko, kucha kai keisaili, kucha kai meklia o bezeh, kucha kai meklia o hohaimos, kucha kai meklia le armaia, kucha kai meklia o traio la lumiako, ai lia o traio le Devlesko, ai trail ek traio devlikano, kodia si e khangeri e chachi, kodia si e khangeri le Jesusoski, kodia si e terni le Devleski, kai avel pala late o Jesus Kristo. Shavale kumpanio kai godi asunena kado mensaje, mangav te tradav e vorba e chachi le Devleski, te na avesa ande santifikaciona, te na avesa halado tela rat le Kristosko, chi si te dikhes sian perechia le Devleski, te na avela yek keimos chacho ande cho traio, chi si te dikhes sian perechia le Devleski. Ame khangeri kai sam e terni le Kristoski, o Del tradel le Suntone Duhos akana pe kacha vorba te azbal cho ilo, te getos tu, te des tu gata, ke vriamia gata pasela te avel o Kristo pala i terni, pala i khangeri. Halaven tumare gada ando rat le Kristosko, ji kai si vriamia, ajes sam ande lashi vriamia, ajes sam ando lasho bers, te avel bahtalo, te avel suntsome tumaro berso nevo, numa ande kado 2018, manglemas te phirel o duho le keimasko katar tumare tseri, katar tumare khangeria, katar tumare famili, ai te len o traio devlikano, o chacho traio devlikano la Bibliako. Ajes vazden pe but doktrini, ajes vazden pe but hohaimata maskal le kristianuria. Asun, e Biblia chi del duma pa dui doktrini. E Biblia del duma pa yek doktrina. Ande Biblia nai dui doktrini. Ande Biblia si yek doktrina, e chachi doktrina la Bibliaki, e Biblia kai sikavel la o Kristo, de anda Phuro Testamento ji ando Nevo, ji ka Paulo kana getol, ji ka Johannes kana getol, ando Revelation, yek solo doktrina si, nai dui doktrini, shavale, aven rodas o chachimos. E Biblia mothol, prinjanesa o chachimos, ai o chachimos kerela tu libero. Ajes, shavale, akharav tume ka chachimos. O Kristo phendia ke vo si o drom, ke vo si o chachimos, ai vo si o traio. Nai aver drom, nai aver religiona, nai aver pachamos, nai aver bolimos kai eskepil tu, de fer de o Jesucristo, o Shav le Devlesko. Ai mangav te jav angle la vorbasa. Ai kana gelo o Eliezer, ai dikhel kai Rebeka sar ankalavel pai anda poso, anda e hain. Ai gelo, naslo ande lako drom, ai manglia latar, phen ke de ma hanti pai. Ai me ajes pushao, si pai andel khangeria le Devleske? Si duho ande l khangeria le Kristoske? E Rebeka sas ek shei, e Rebeka sas ek khangeri, kai sas la pai te pravarel le trusalen. Kadia ame le khangeria, ame le pastoruria, trubul te avel ame pai ande amare khangeria, trubul te avel ame mango ande amare khangeria. Kana phenau mango, chi phenau pa mango, phenau pa mango chacho, kai si o Jesus Kristo, e vorba le Devleski. Ajes ande but khangeria si bok ai trus, e trus pala Sunto Duho, ai e bok pala o Jesucristo. Ajes, phrala, trubul te avel tu ek trus, trubul te avel tu ek bok, te rodes le Devles. Kado Abraham sas bokhalo ke nangi sas leski thera, manglia te bariarel peski thera, te pherel peski thera. Ai tradia o mai lasho pe kodola gumuli, tradia o mai lasho pe kodola sluji, te anen leske prezenturia, te ingren prezenturia kodola boriake. Ai vi o Jesus tradel po dar ki la khangeriake, tradia inia donuria, tradia inia fruturia la khangeriake, kadala si el podarki kai del o Sunto Duho la khangeria, te sai pachas tu ke o Jesus si te avel ek jes pala peski khangeri. Ai kana rakhlia la ternia, la Rebeka, phendia lake: Ternio, rakhlio, de ma vi man te piau pai. E Rebeka cha jukerdia, bangili, shudia mai fugo peski vadra, ankaladia e vadra pherdi pai, ai dia les pai te pel. Ai phen ke chi dau tu pai ferdi tut, numa dava vi che gumuli te pen pai. Antunchi mothol e Biblia ke o Eliezer pelo pe che angende, ai luvudisardia le Devles. Janes sostar? Ke arakhlia la khangeria la chacha. Arakhlia la khangeria la uzia. Arakhlia la khangeria kai sas la l fruturia. Arakhlia la khangeria kai sas gata te jal tar lesa, te del la pala Isaac, pala shau le Abranosko. Ai vi tut ajes tradia ma o Del pala tute, phara, pala tute, pheo, tradia ma o Del ke tu san e akhardi, tu san e terni le Devleski, e khangeri kai san shinadi le Kristoske. Ai tradia ma o Del kadala vorbasa te phenav tuke, te halaves tu ando rad le Kristosko, te halaves tu ando pai le Duhosko, te keis tu, te boles tu anda cho traio purano, te les ek traio nevo, phrala, ke o Jesus fugo avel pala peski khangeri. Sar tradia o Abraham peskes rugas te anel la khangeria, kadia o Sunto Duho, o Del tradel o Sunto Duho te chorel peska khangeria. Ke Biblia mothol ke sar ande ek chor, ande ek riad si te avel pala peski khangeri. Ai me pushav tu, phrala, kadala vorbi kai tu asunes, aliareske tuke si, te ala kadala vorbi si tuke. Aven me ai tu ande ek than, paguas amaro traio. Aven das ame rigate katar o bezeh. Aven das ame rigate katar o chorimos, katar o hohaimos, ai katar sa le bezeha la lumiake, kai misto janes le tu, phrala. Ai dikhas mai angle, mo phral, ke lel les e Rebeka, anel les ka pesko kher, ka Eliezer. Anel les khere ai sikavel les peske phraleske, peska dake, peske niamonge. Ai mothol, man tradia ma o Abraham. Ai o Abraham sas lengo niamo. O Abraham sas lengo phral, lengo rat. Tradia ma o Abraham te mangav mange bori tumendar, te mangav leske bori tumendar. Ai prichol lenge sa so gelo pe kana manglia o pai, kana manglia o semno, ke kodia kai dela les pai, kodia te avel e terni le Isakoski. Ai mothol e Biblia ke chudisaile. Ai thode ek bariska fidi angla leste. Ai phendia lenge: Chi si te hau, ji kai chi dena ma divano mai anglal. Ai ajes, phrala, ajes me mangav te dav tu divano pai partea le Devleski, te phenav tuke ke akhardo san ka eska fidi le Devleski, ke akhardo san te has anda mango le Devlesko, ai te vulaves e mol le Devleski. Akhardo san ka eska fidi le Devleski, kako si o divano kai phenav tuke, kako si o divano kai tradav tuke, ke o Del mangel te iertol che bezeha, ke o Del mangel te chistol tu, te halavel tu, te uzarel tu. O Del mangel te sastiarel tu, phrala. O Del mangel te del tu ek nevo traio. Ai mothol e Biblia ke hale ai pile kodia riat. Ai pe tegarin o Eliezer phendia: Musai te ingrav la ka moro gazda, o Abraham. Ai lake phral phende: Mai mek la 10 djes ore amentsa. Ai vo phendia lenge: Nari mono plano le Devlesko. Meken te ingrav la. Ai akharde la, ai pushle la. Ai phendia ke voi jal. Ai ame sar khangeri, trubul te phenas ke ajukeras le Kristos ke avel pala amende. Karka ande Biblia mothol ke desa sukar sas e Rebeka. Ke uzi sas e Rebeka. Ke lako trayo sas parno. Kadia, phrala kai asunes ma, trubul te aves drago le Devleske. Trubul te aves pe dragostia le Devleski. Trubul te aves halado, te aves chisto, te aves parno angla Del. Ai pushle la Rebeka: Jas? Ai voi phendia: Me jao. Ai ingerdia la o Eliezer, thodia la pe gumula, ai ingerdia la. Numa mai anglal sar te ingrel la, dia la sukar prezenturia. Mothol e Biblia ke thodia ek zlak ande lako nak. Thodia buzletsi pe lake vas. Janes, mai anglal dia la le prezenturia le rupune, ai porni dia la le prezenturia le sunnakune. Janes, o rup mangel te mothol redención, mothol pe españolisko. Redención si o divano ke rupesa musai te chines so sas hasardo. A o Del kadia pochindia les ka Judas, pochinde les le rasa, pochinde le Kristos rupesa, 30 kotora rupune. Ke vo si o kai chindia ame, vo si o kai haladia ame, vo si o kai redimisardia ame, vo si o kai eskepisardia ame anda bezeh, kana sam ashinade te meras, ai te hais, ai te jas ando hasarimos. O Jesus thodia pe anglal, ai aterdiardia e martea, aterdiardia o chino, aterdiardia o bezeh, ai dia ma man trayo, ai dia tu tut trayo, phrala kai asunes. Adjes me mangao o rat le Jesusosko te avel pe tute. O Sunto Duho le Devlesko te kerel buchi ande cho ilo pe kadala divanuria. Ai me mangao tutar, phrala, te arakhes che tholi, te aves soagdar buriado ando parno, ke chi janes o minuto, chi janes o segundo, kana o Kristo avel palpale pala peski khangeri. Ai me ai tu trubul te avas gata. Chi trubul te avel o Del ai te arakhel ame ande holin. Chi trubul te avel o Del ai te arakhel ame ando pimos. Chi trubul te avel o Del ai te arakhel ame ande discoteca. Chi trubul te avel o Del ai te arakhel ame ande chingar. Phrala, aven meka sa kadala jeli, ke kakala jeli chi ingren ame kate, e chingar, e zor, e holi, e larmaia, o chorimos, o hohaimos, chi ingrel ame kate. Ingrel ame ferdi o Kristo, amaro Rai, amaro Jesus, kai dia pesko trayo pala tute ai pala mande. Adjes mangel te ingrel tu. O proposito le Devlesko si yek djes te aresas me ai tu pala e skafidi le Devlesa opre ando rai. Ashen Devlesa, o Del te suntsol tume. Me o Jovi ai o pastor o Pomponio kathar anda e Colombia, tradas tumenge bah, zor ai sastimos. O Del te ashel tumentsa, o Del te benil tume, o Del te arakhel tume, ai kadala vorbi te keren buchi zulales, zulales, ande tumaro trayo, ai vi ande amaro trayo. Ashen Devlesa. Amen, haleluya, o Del te suntsol tume, kai dikhlen kado video, ai linen tumenge kada vremia te shai ashunen e vorba le Devleski. E yakha ai o suntsomo le Devlesko te avel kana godi pe tute, phrala, pheo, ai kamnem te phenav tumenge kacha buchi, te o next time, o 44-to tailo amare programosko, si te anel e vorba le Devleski o servitoro Naranj, anda Forum Mannheim, anda Germany. Ai o Del te suntsol tume, bye.